Veel kord, tere päevast ja mul on hea meel kuulutada avatuks meie infoseminar, mis on pühendatud Eesti Panga poolt välja kuulutatud 2-eurose mündi kujunduskonkursi tingimuste tutvustamisele. Ja tegemist ei ole mitte tavapärase kujunduskonkursiga, vaid seekord saavad mündi kujundada lapsed ja noored. Et seetõttu on meil hea võimalus natukene lähemalt seletada kõigile, kuidas võiks mündi kujundus välja näha, millised on tingimused sellel konkursil. Ja me mõtlesime, et natukene sellist harivat poolt ka lisada, et tuua juurde see, kuidas tõepoolest ühest mündi kavandis sünnib münt ja milliseid laste kujunduskonkursse on teinud teised keskpangad. Nii et natukene saab ka teada midagi müntidest ja müntide tootmisest. Aga minu nimi on Triin Siiner, olen Eesti Panga muuseumi juhataja ja esimese sõnavõtuna ma tahaksingi tutvustada lühidalt meie konkursi tingimusi. Et tegemist on siis konkursiga, kus saavad osaleda lapsed vanuseni kuni 19, et meil madalamad vanuse piiri ei olegi sellel konkursil. Ja osalejate tööd me jagame 4 vanuse kategooriasse, on siis eelkooliealised kuni 3. klass, 4. kuni 6. klass, 7. kuni 9. klass ja siis gümnaasiumi vanused noored. Ja me oleme need jaganud klasside kaupa just nimelt sellepärast, et aidata õpetajatel natukene mugavamalt toimetada töödega, et kui ka näiteks 9. klassis on erineva vanusega noori, siis saab nad saata korraga Eesti Panka. Ja üks väga oluline asi selle konkursi juures, ma võib-olla hüppan ette natukene, ongi see, et kujunduskonkursi tulemused ei selgu mitte ainult žüri otsuse tulemusena, vaid tegelikult žüri teeb oma eelvaliku ja valib välja ainult 8 parimat, 2 igast vanusegrupist ja veebruari lõpus, märtsi alguses toimub avalik rahvahääletus interneti vahendusel, kus on võimalik kõikidel huvilistel hääletada lemmik mündi poolt, nii et me loodame, et sellel mündil saab olema väga lai kandepind. Aga münt, mis laste kujunduskonkursi tulemusel sünnib, on 2-eurone käibe münt, ehk siis raha, mis ringleb kõikide inimeste taskus ja rahakotis ja mida kindlasti ka iga laps, iga konkursil osalenud laps saab endale lubada ühe 2-eurose mündi. Üks väga selline oluline asi on see, et sellel kavandil on siis kindel suurus, see peab mahtuma A4-le. Ringi diameeter on 14 sentimeetrit, seda ei pea ise joonistama, meil on veebilehel olemas ka selline kavandi põhi, mille saab välja printida ja sinna sisse kujundada juba omakorda siis selle mündi kujundi. Me võtame vastu ainult paperkandjal kavandeid, mis tähendab seda, et tuleb joonistada paperile ja siis saata see postiteel Eesti Panga muuseumisse või tuua siia ise kohale. Et me selles mõttes digitaalseid kujutisi vastu ei võta. Aga minu käest on juba ka küsitud, et kui laps on kujundanud arvutis selle mündi, siis see on täitsa sobiv, lihtsalt ta peab selle välja printima ja ikkagi saatma meile siis paperil. Üks oluline asi on ka see, et kui see kavand on tehtud, siis ei tohiks seda kavandi pooleks murda. Et ta jääks kindlasti A4 tervel kujul. Kasutada saab kõiki joonistusvahendeid mündi kujundamisel. Mündi kavand võib olla värviline, kuigi me teame, et münt ise ei ole värviline, siis kavandi puhul me seda piirangut ei seadnud. Ja edasine, kui juba mündi reaalselt kujundi välja töötamine toimub koostöös kunstnikuga, ma arvan, et järgmine esineja räägib sellest lähemalt. Mis siis veel silmas pidada? Õpetajatele on loomulikult, ma arvan, oluline teada, et tegelikult võib ühe klassi tööd saata ühes ümbrikus, et ei pea saatma igat tööd eraldi. Ja kui need tööd nüüd kokku koguda klassi peale, siin on jälle lapsevanematele ja õpetajatele selline tähelepanek, et kindlasti selle kavandi tagumisele küljele, mitte eraldi paperile, kirjutada lapse ees ja perekonna nimi, lapsevanema ees ja perekonna nimi ja kontaktid, telefon, meili, aadress. Ja kui õpetaja on olnud see juhendaja või vahendaja sellel kavandil, siis ka õpetaja kontaktid. Nii et meil on lihtsalt suurepärane võimalus ka tublid õpetajate vahel pärast välja anda üks selline osalemispreemia. Võt,
Need on kõige tähtsamad asjad selle mündi konkursi juures. Mündi konkurs juba käib ja lõpeb ta 22. novembril, mis tähendab seda, et tööd peavad olema 22. novembriks jõudnud siia Eesti Panka või siis peab olema ümbrikul postitempel 22. novembri kuupäevaga. Et siis on nad kvalifitseeruvad konkursi tööde hulka. Ja mündi ja ümbrikule tuleks siis kirjutada peale Eesti Panga muuseumi aadressi ka märksõna, ehk siis mündi konkurs, kujunduskonkurs, laulupidu 150. Et üks selline oluline asi on ka see, et me küll ei tee mingit piiranguid sellele, mida sellel mündil võiks siis kujutada, kui mõelda laulupeole. Aga seal mündil kindlasti peaks olema sõna Eesti ja ka siis aasta arv 2019. See on aasta, kui see münd siis tuleb käibesse. Nii et need kaks asja on olulised lisada mündi kavandile. Ja kui nüüd veebist alla laadida see mündi kavandi põhi, siis on kõik need olulised, see oluline informatsioon seal olemas. Et mulle tundub, et see on kõige olulisem ja tähtsam sellest konkursist. Et võibolla järgmine rääkija, meie sularaha ja taristuosakonna juhataja Rait Roosvee, et kui midagi olulist ei ütlemata, siis sa saad kindlasti lisada. Aga kui on ikkagi veel küsimusi, siis kontakti saab võtta Eesti Panga muuseumiga, meiliteel, telefoniteel tulla siia koha peale, et kõige olulisem on see, et kindlasti võimalikult paljud lapsed ja noored osaleksid sellel konkursil.